حور العين تناديني، فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحا، والقلب يسير به. أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وسيد العالمين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым ва къызардашларым, бугюн шунда дюньяда Аллагьу Таала бизге шу сыйлы мажлисге гелмеге насип этгенде йимик, къыямат гюн женнетни бавларына олтурмагъа да Аллагь насип этсин. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Сиз женнетни бавларыны къырыйындан оьтюп барагъанда дюньяда, шо бавлагъа гиригиз деп айтгъан. Асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, дюньяда да бармы женнетни бавлары?» — деген заманда, «Бар», — деп айтгъан. Дюньядагъы женнетни бавлары илмуну мажлислери деп айтгъан. Бугюн барыгъыз да, иншааллагь, дюньяда шунда мажлисни илмусуну баву, женнетни бавуна гелгенде йимик, ахыратда Фирдавсул Аъла женнетдеги Расулуллагьны къоншулугъунда болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Иншааллагь. Аявлу къардашларым ва къызардашларым, биз англап, бек сююнюп турабыз Ишартыда жума межит ишланмакълыгъына. Машааллагь, Аллагьу Таала Ишарты жамаатгъа да, иншааллагь, бизин де кёмеклигибиз булан, барыбыз да, имамланы да кёмеклиги де булан, Аллагь буюрса, шу Ишартыда бир уллу, арив жума межит къурмагъа, ишлемеге Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь, ахырына чыкъмагъа. Аллагьу акбар! Къардашлар, дюньяда Аллагьу Таала лап да бек сюеген ерлер Аллагьны уьйлери, межитлер, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها». رواه مسلم. Аллагьу Таала дюньяда лап да бек Аллагь сюеген ер Аллагьны межитлери деп айта. Аллагь сюймейген ерлер базарлар деп айта. Къардашлар, межитлер лап да Аллагьу Таала сыйлы этген ибадат намаз. Лап да сыйлы ибадатны этеген ер межит, межитден сыйлы ер дюньяда ёкъ, къардашлар. Аллагьу Таала межитлеге «المساجد بيوت المتقين» деп айта, «بيوت الله» деп де айта. Межитлер Аллагьдан къоркъгъанланы уьйлери, межитлер Аллагьны уьйлери деп айта. Шо саялы, къардашларым, муъмин гиши межитге гирген заманда Аллагьу Таалагъа къонакълай гелген йимик бола деп айта. Аллагьу Таала оьзюню уьюне къонакълай гелгенлени сыйламай къоймас деп айта. Шо саялы, къардашларым, межит къурмакъ кёп уллу сыйлы амал. Гьали гёресиз чи, Ишарты межитни, о алдынгъы эски межити къурулгъан замандан берли нечакъы заманны узагъында бирев де бир зат да ишлеп болмады, шу бар межитге юрюп турса тюгюл эсе. Межитлер гьар заман ишленеген зат болмай, бир ишленип битип къалагъан зат бола. Гьалиги вакътиде сизин яшавугъузда межит ишленмек Аллагь сизге берген бир уллу насип, талайлыкъ, ахыратгъа сиз къазанып болагъан, арты-алды битмейген генг оьзен булан савап агъызып турагъан ер межит, къардашлар. Инсан оьлген заманда амалы къыркъыла деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «إلا من إحدى ثلاث», уьч амалдан къайрысы. Бириси, масала учун, «علم ينتفع به», халкъгъа илму къоюп гетдинг. «أو صدقة جارية، أو علم ينتفع به», арты-алды битмейген садагъа этесен. Арты-алды битмейген садагъа недир? Межит ишлейсен. Межитни ишлемек булан, къардашларым, межитни ичинде нечакъы заман, нечакъы халкъ, нече тюрлю-тюрлю ибадатлар этип юрюсе, шо ибадатлар, масала учун, нечакъы намазлар къылынажакъ, нечакъы керенлер Аллагьны эсгережек. Шончакъы заманны узагъында шо адамлар этген ибадатгъа ошагъан ибадат межитни ишлемекге не зат булан кёмек этди буса, малы булан, сёзю булан, иши булан, Аллагь янында уллу саваплар табажакъ, къардашлар. О саялы бирлер эсине гелмеге бола: «Мен бай адам тюгюлмен, мен не этип боламан?» — деп айтып, ягъагъа чыгъып токътап къалмагъа ярамай. Нечакъы аз буса да, болгъан гючюне гёре, Ишарты жамаат белсенип, белсенме де белсенегенин де билебиз, дагъыдан да бек белсенип, Аллагь учун деп айтып, ниет де этип, шо межитге тербенсегиз, ишлесегиз, къуршалсагъыз, иншааллагь, Аллагь янында шо аз амалны да уллу болуп табажакъсыз, Аллагь буюрса. Аллагь къурашдыра. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: من بنى لله مسجدا قدر مفحص قطاة بنى الله له بيتا في الجنة. رواه البزار وابن حبان. Ким адам деп айта, бир къуш барып олтурар чакъы, шо уя этип балалар, юмурткъалар чыгъарар чакъы, шишинчеки ерни сама ишлесе межитден, шо къадар, шончакъы гиччи къадар буса да, Аллагьу Таала шо гишиге де женнетде уллу къалалар бережек деп айта. Жамаат, ишарты жамаат, барысы да женнетде къалалар къазанып бола бир межит булан. Бары да къалалар къазанып бола. О саялы, къардашларым, бир хабар гелтирейим сизге, болгъан иш. Бир пача болгъан деп айта. Алдынгъы заманларда, биринчи заманларда бир пача болгъан, салафу салигьлени заманында. Бу пача оьзю гьаким юрютеген ерде, оьзюню шагьарында бир уллу межит къурмагъа сюйген деп айта. Бу пача гьукму чыгъаргъан: шу мен ишлеген межитге бир адам да бир зат булан да ортакъчылыкъ этмесин. Мен оьз къыйыным булан, оьз малым булан оьзюм къурма сюемен, биревню де ортакъчылыгъы болмагъан гьалда деп гьукму чыгъаргъан пача деп айта. Халкъ да муну англагъан. Бу пача бек арив этип уллу межит ишлеген бу шагьарында. Межит ишленип битген заманда бир гюн пача тюш гёре. Кёкден бир малайик тюшюп, шо межитни, шу палан пача деп айтып язылгъан межитни тамындагъы бу пачаны атын сибирип, тайдырып, малайик бир къатынгишини атын яза межитге. Бу пача эртен уяна. Уянгъан заманда оьзюню аскер башчысын чакъырып айта: «Гьей, барып къара гьали, межитни тамында мени атым бармы экен, ёкъму экен?» — деп айтып. Къоркъгъан, мени атым тайып сама къалмагъанмы межитни тамындан деп айтып. Булар барып къарай, пачаны аты язылгъан межитни тамында, ола пача ишлеген межит деп айтып. Бу тамаша болуп, къырыйындагъылагъа сорагъан: «Шулай тюш гёрген эдим, не зат экен?» — деген. Булар айтгъан: «Я, шайтан тюшдюр», — деп айтгъан. Экинчи гече юхлай пача. Экинчи гече пача тюшюнде гёре, къайтарып малайик тюшюп, оьзюню межитге язылгъан атын сибирип, тайдырып, бир къатынгишини атын яза межитни тамына. Пача уяна. Уянгъан заманда къайтарып аскерин йибере: «Барып къарагъыз гьали, тергегиз, тайып сама къалмагъанмы мени атым?» — деп айтып. Барып къарай, пачаны аты межитни тамындан таймагъан. Бек тамаша бола, къоркъа, ачувлана: «Я не болгъан экен, неге экен мени атым межитден таягъан, къатынгишини аты язылагъан? Бир зат сама этип, мени межитиме бир зат булан сама ортакъчылыкъ этген адам ёкъму экен?» — деп бираз ачувлана пача. Оьзю ишлеме сюйген ши де межитни. Уьчюнчю гече тюш гёре. Уьчюнчю гечеде кёкден бир малайиклерден бир малайик дюньягъа да тюшюп, къайтарып шо межитни шо тамына да гелип, пачаны атын сибирип, тайдырып, бир къатынгишини атын яза онда. О заманда пача не эте? О язагъан къатынгишини атын эсинде сакълап къоя тюшюнде. Эртен уяна, уянгъан заманда айта: «Палан къатынгиши деп айтагъан шо къатынны магъа тавуп гелтиригиз шунда», — деп айта. Аскер башчысы къарай, излей, таба шо къатынны. Пачаны алдына гелтире шо къатынгишини. Пача бу къатынгишиге сорай: «Гьей къатын, — деп айта, — сен шу мен ишлеген межитге не йимик ортакъчылыкъ этип, не зат ишлеген эдинг? Магъа бар ишни бар кюйде айт», — деп айта. Бу къатын къарт къатын, пакъыр къатын, чарасыз къатын. Пачаны алдында токътагъан, сан-саны къартыллай. Бу къатын айта: «Гьей пача, — деп айта, — гёресен чи, — деп айта, — мен пакъыр къатынгишимен, ярлы къатынгишимен, харжым, акъчам бар къатынгиши тюгюлмен. Ону уьстевюне бирев де межитге ортакъчылыкъ этмесин деген сени къарарынгны эшитген эдик. Бирев де бугъар бир зат булан да ортакъчылыкъ этмегенмен», — деп айта. «Тек амма», — деп айтып токътап къала бу къатынгиши. «Гьа, не зат? Не зат амма деп, не айтма сюе эдинг? Айт гьали, ахырына ерли айт», — деп айта бу пача. О заманда бу къатынгиши айта: «Гьей пача, — деп айта, — бир гюн мен шо межитни къырыйындан оьтюп бара тура эдим, сен ишлей турагъан межитни къырыйындан. Шо сени межитинге агъач ташыйгъан, гьар бир межитге тарыкълы болгъан затны ташыйгъан оьгюзлер бар эди деп айта. Оьгюзлер булан ташый болгъан. Оьгюз бар эди деп айтгъан. Бир жабаргъа къагъылгъан чюйге аркъаны булан байлангъан бир оьгюз бар эди, шо межитге агъач ташыйгъан. Шо оьгюзню къырыйында бир педре булан сув да бар эди деп айтгъан. Шо оьгюз сувсаплыгъындан шо педреге багъып тербенеди, талпынады, етишип болмай эди. Мен шо педре сувну шо межитге агъач ташыйгъан шо оьгюзге шо педре сувну салдым. Биргине-бир мен билеген шу зат бар, пача, деп айта. Межитге тахта ташыйгъан оьгюзню алдына педрени ювукъ этип, шогъар сувну бердим деп айта. Аллагьу акбар! О заманда бу пача айтды дей: «Мен межитни ишлеген эдим, палан пача ишлеген межит болсун деп айтып, мени амалымны Аллагь къабул этмеген. Амма сен, гьей къатын, нечакъы гиччи зат этген бусанг да, къарагъыз, межитни оьгюзюне сув берип къойгъан, ювукъ этген. Нечакъы гиччи зат этген бусанг да Аллагьны уьюне, Аллагь сеникин къабул этген экен». Адамлар йиберди деп айта пача: «Эй халкъ, межитни тамындан мени атымны тайдырыгъыз. Аллагь оьзюню амалын къабул этген шу къатынны атын языгъыз». Шо оьгюзге сув берген заманда шо къатынгишини амалын Аллагь къабул да этип, шо сыйлылыкъгъа шо къатын етишген заманда, гьар биригиз эртен уьйден чыгъагъанда межитни ишлемеге, палан гиши айып этип къоярмы экен, бармасам шо адамлар сёйлежек артымдан деген затланы тайдырыгъыз. Бир Аллагь учун, Аллагьны разилиги учун, Аллагьны разилигин талап этип уьюгюзден чыгъыгъыз. Аллагьны сыйлы межитин къуражакъман, болгъан кюйде кёмек этермен. Бир болсам, бир къап цемент сама гелтирермен. Кёп акъчанг ёкъму? 250 манат бармы, 300 манат. Бир къап цемент гелтирип сал. Болгъан кёмегинг эт. Берегенлеге ортакъчылыкъ эт. Бир затны бир ерден бир ерге салсанг да, шону булан сама да кёмек этигиз, къардашлар. Иншааллагь, ахыратда сизге уллу женнетлер, уллу къалалар, уллу сыйлылыкъгъа етишежексиз, иншааллагь.